Серноводскера яхархо Соьлжа-ГӀалахь кхалхар бахьана къастош ю Нохчийчоьнан прокуратура. Кху деношкахь цхьамогӀа зорбанан гӀирсаша хаам бинера, стигалкъекъа беттан 25-чохь некъан хьовзамехь тӀе машен тоьхна зуда яр хьулдеш, цуьнан дакъа тӀекӀалдинчу цӀийнан кӀорехула чукхоьссина аьлла. Цхьаболчу хаамашца, тӀе машен тоьхна иза йийнарг ю, езачу машенан хьалха хиъна хилла зуда. Иза билггал мила хилла дуьйцуш дац. Нохчийчоь тахана агенталло яздарехь, стигалкъекъа беттан 24-чохь 12-гӀачу тӀегӀан тӀерачу Петаран корехула чувоьжна елла 56 шо долу Серноводскера яхархо. Дийцарехь, талламхошкахь видео ю, иза чуюжуш яьккхина йолу. Цу версех тешаш болу нах кӀезиг хиларна, зуда ялар хьелаш къастош, таллам болийна Нохчийчуьрчу прокуратуро. Кавказ.Реалино дийцарехь, Нохчийчохь хьулдан гӀерташ бу Хакимова Байсет тӀе машен тоьхна йийна хилар Нохчийчоьнан куьйгалхочун администрацин белхахочун гергарчу зудчо. Тверан Заволжский кӀоштан кхелехь листина Нохчийчуьрчу вахархочунна дуьхьал схьадиллина административан гӀуллакх. Цунна бехке дуьллуш ду АЗС станцехь бензин лачкъор. Тверерчу зорбанан гӀирсаша дийцарехь, машен чу бензин доьттина, ахча дӀа а ца луш дӀавахана иза. Цу кепара цо лачкъийна 39 литр бензин. Кхело лерина цо лелийнарг кегийра къовладар ду аьлла. Низам дохорна нохчочунна 3000 сом барамехь гӀуда тоьхна суьдхочо. Истамбулера Соьлжа-ГӀала кхаьчча кеманца цӀа баьхкинчу некъахошна таллам беш, таможнин белхахоша зударийн кучамаш, кӀаргӀаш дӀабаьхна Нохчийчуьрчу яхархочуьнгара. Цунна бехке дуьллуш ду хӀинца бакъо йоцуш махка товар дар. Цу зудчо дийцарехь, зударийн бедарш, кӀаргӀаш цо эцна хилла, Туркойчу садаӀа йоьдуш, шен яьлла харж меттахӀотто дагахь. Цуьнгара дӀаяьккхина 13 коч, 38 кӀаргӀ дӀахьажийна Минеральные Воды аэропортан таможнин цӀарах схьаяьхна хӀуманаш латточу меттиге. Цу таможнин Нохчийчуьрчу постан хьаькамо Сабанчиев Эмдис чӀагӀдарехь, низам дохийначу зудчунна административан таӀзар дийр ду, я цуьнгара дӀайохур ю цо Туркойчуьра еана хӀуманаш.